Susul aja belakangnya Maestro. Terus ada Agramas Golden Wing. Oke teman-teman, saya sekarang lagi di kolong tol Buaran Indah. Ini ramai nih kalau hari Minggu nih. Tuh, ada yang nyawer stiker tuh. Tuh, ada Gramas. Sampai sana dibunyiin loh. Ini ada Natuna. Ini ada Agramas PM 076. Susul aja belakangnya Maestro. Terus ada Agramas Golden Wing. Ada game royal no. Terus nih ada Agramas BM 124. Ini ada kupu-kupu ayu. Ada Blue Star Cena. Ini ada Sudiro Tunggajaya Sarai. Ini ada Sudiro Tunggajaya Messi. Terus ini ada Haryanto HM 125 Nick Warrior. Itu ada PO Haryanto Mirasel.
belakangnya ada Rosalia Indah double decker nih 103. Ini ada PO Haryanto Al Kausar HM 080. Knalpotnya loh. Ada Gramas Parantina. Ini ada Agramas Maestro. Terus disusul di belakangnya ada Agramas Noah. Terus disusul di belakangnya ada Mawar. Ini ada Bertrand. Presisi. Ya, dari mintain telolet nih. Bisa lewat ya? Coba dari mintain tau. Itu ada Handoyo Seride. Ini ada TBD. Jaya yang Sweetest Class jurusan Jakarta Surabaya 19XA. Ini ada Sinar Jaya 23S. Terus ini ada Sinar Jaya 54ZX jurusan Jakarta Wonosobo. Ini ada Sinar Jaya 50G. Terus disusul di belakangnya ada Rosalia Indah 206. Ini ada
Rosalia Indah. Ini ada sumber alam. Ada sumber alam.